Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Duh, ondel-ondel pada ngumpet di mana ya? Dari tadi dicariin, kagak nemu. Oh, ini trotoar kenapa tinggi amat sih? Susah gua naiknya. Teman-teman, jangan kasih tahu Bang Bokir ya. Aye lagi main petak umpet nih. Aye mau bikin Bang Bokir jaga terus. Hehehe. Ah, elah. Ini bocah ngapa pada ngerubungin Aye sih? Ngeribetin aja sih udah. Tahu Aye lagi nyariin ondel-ondel yang lagi pada ngumpet. Aduh, pada ngumpet di mana sih? Masa iya ondel-ondel segede gaban kagak nemu gua? Awas aja kalau pada ngumpet di rumah. Aye kagak bakalan mau main umpet-umpetan lagi. Ini lagi, ngapain sih video-videoin? Malah deket-deket lagi videonya. Kumis gua no nutupin kamera. Dikasih duit gue. Hehehe. Sorry abangku, tadi cuma bercanda. Ya udah, kagak apa-apa. Videoin aja bang. Oh iya, abang ngeliat kagak ondel-ondel cewek, bajunya hijau, kayak lontong. Oh kagak lihat ya? Kalau lihat kasih tahu gua ya bang. Gua lagi main petak umpet nih. Kayaknya Bang Bokir kagak bisa nemuin gua. Fix ini sih dia bakal jaga terus sampai kering. Hehehehe. Tapi gua harus tetap waspada nih. Harus tengok kanan kiri, muter-muter. Jangan sampai Bang Bokir ngeliat gua. Duh, ngumpet di mana lagi ya? Kalau di sini terus, bisa ketahuan. Kalau ketahuan bisa gagal rencana gua. Aduh, si Atun ngumpet di mana sih? Padahal dia kan gendut ya. Kok susah banget sih nemuinnya? Apa gua nyerah aja kali ya? Ah, kagak deh. Percuma nyerah juga. Besok-besok kalau main petak umpet lagi, pasti gua yang harus jaga lagi. Mending gua cari si Ipul dulu aja dah. Dea Kenon. Pasti gampang nyarinya. Hehe. Duh, ngumpet di mana ya? Malah yang jaga Bang Bokir lagi. Dia kan jago banget kalau main petak umpet. Ini orang ngapain lagi videoin? Videoin gua. Udah sono kenapa? Nanti gua ketahuan Bang Bokir. Aduh, di mana ya tempat ngumpet yang aman? Huhuhu, kayaknya ngumpet di sini aman. Siapa itu di balik-balik pohon kayak gua kenal? Nah, ketahuan loh. Siapa itu ya? Bang Bokir ngeliat gua nggak sih ya? Coba gua intip. Dia lihat gua nggak sih? Woi, itu Ipul ya? Waduh, gawat. Kayaknya gua ketahuan. Ah, bodo amat. Kabur, kabur, kabur. Ya, oneng Bang Ipul mah ngumpet bolak-balik, ya ketahuan dong. Gua juga harus cari tempat ngumpet yang aman nih. Tapi di mana ya? Coba gua kesana aja deh. Lah lah lah, curang amat itu si Ipul. Kok malah kabur? Wah Ipul, mau lari kemana lu? Sue bener nih, ondel-ondel. Aduh kan, gua ketahuan. Iya bang, gua kagak curang kok. Enak bener, udah ketahuan malah ngabur. Iya bang, maaf bang, enggak kok bang, enggak kabur. Tadi perut mules bang, mau berak. Bisa bener lu curangin gua Pul. Kagak, mau tahu gua yang curang kudu joget sampai pegel. Iya deh bang, iya, ini gua joget bang. Kagak mau tahu, kagak boleh berhenti joget. Kalau gua belum bilang berhenti, sekarang gua mau cari yang lain lagi. Tunggu di sini. Ya, masa gitu sih bang? Terus ini gimana? Masa joget terus? Ya ampun, malah kaki lagi cantengan. Duh sakit. elah. Lagian kenapa oneng banget sih? Bang Ipul mah bukannya ngumpet, malah jalan-jalan. Giliran ketahuan malah kabur. Ya curang dong kalau gitu mah. Hei, itu Atun ya. Nah, loh ketahuan kan lu? Waduh, ketahuan. Gimana nih? Gimana dong? Duh, kabur kagak nih gua. Aduh, tapi gua kagak mau jaga. Kabur aja deh. Maaf ya Bang Bokir. Lah, Tun. Wah, jangan kabur dong. Idih curang banget sih. Ah, elah, besok-besok gua kagak. Mau main lagi dah. Ah, Aduh, maaf ya Bang Bokir. Bodoh amat. Gua mau pulang. Gua bilangin mak gua lu pada curang mainnya. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Duh, Bang Bokir kemanain sih? Lah, ini sampai kapan jogetnya? Udah pegel ini. Bang Oi, di mana Bang?